maski ees ei ole. Küsime te käest, kas te olete kuulnud maskinõudest? Mis teatrit mängite mehed, ah? Minge loodusesse, palun. Miks te maski ei kanna? Aga miks ma pean kanna maski? Kui ma hingan ise enda süsihappe kaasi sisse, siis ma ju tapan ennast rohkem kui sellega, kui ma hingan värsket õhku. Nii et ei pea seda vaalikuks? Ei pea. Tulge mõista selle, palun. Ei hakka kanna? Ei hakka. Vange või vange?